Halo guys, ketemu lagi sama saya dari TSS Parsi Bandung. Alhamdulillah ini udah beres guys. Pemasangan serial patwal custom senken dan lampu sorot L4Z AJG ya. Nah ini lampu sorotnya. Nyalakan ya. Lampunya kita pasang di crossbar ya. Nah, mantap. Ini untuk perjalanan malam sangat membantu guys. Dan sekarang kita cek untuk sirinenya. Sekarang giliran saya yang ngetesnya ya. Klaksonnya pakai klakson mobil. Nah, untuk suara panjang di sini ya. Ini untuk suara panjang ya di sini ya. Monggo guys yang mau silakan tinggal colek saya di TSS Parsi Bandung. Check it out. Nah ini ADP dari Subang. Ya, dari mana, A? Mantap, atur nuhun ya. Ya, atur nuhun, hati-hati di jalan. Langsung ya, langsung. Langsung guys, ini dari Subang langsung OTW lagi. Check it out.